Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Паддзахадон драмон театр та йӕ спектакльтӕ ӕвдисы уӕрӕсейаг театруарзджытӕн. Артисттӕ хайад исынц дунеон фестивалы. Райсом дыууын ӕвдӕм июны нӕ республикӕйы нысан кӕндзысты фӕсивӕды бонӕй, уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон мадзал. Ногӕй та театралон фӕзуаты гом арвы бын ӕвдыст цӕудзысты фильмтӕ. Паддзахадон драмон театр ис Татарстаны, уым хайад исы дунеон фестивалы. Авд боны дӕргъы йӕ хайадисджытӕ ӕвдисдзысты сӕ иуыл цымыдисондӕр спектакльтӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Плиты Янайы репортажы. Художественный руководитель Юго-Осетинского государственного драматического театра имени Коста Хетагурова, заслуженный деятель искусств Республики Южная Осетия, Осетия и Республики Северная Осетия, Алания Тамерлан Ефимович Дзуцов. Паддзахадон драмон театр хайад иста уырыссаг фӕсарӕйнаг театрты хсӕн адӕмон юбилейон фестивалы. Уый уагъд цыд Набережные Челны. Фестивалы хайад истой Узбекистан, Казахстан, Беларус, Армени, Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстон. Хуссарирыстойнаг театр равдыста Николай Эрнманы пьесӕмӕ гӕсгӕ спектакль «Самоубийца». Паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй цытджын баконд уагъд цыд уырыссаг драмон театр Мастеровые. Фестиваль кӕсуди Набережные Челны, уым равдыстам комедия, Эрнманы комедия «Химара», ӕмӕ ссыдыстӕм Ерытастам Ульяновскы, кӕцы равдыстам хӕрз спектакль дӕр, ноджы спектакль Къоста, кӕцы сӕвӕрдта Рагъон Габриа. Фестивалы сӕйраг нысан у уырыссаг театртимӕ Уӕрӕсейы Федерацийӕн ӕддейӕ профессионалон ӕмкуыстад райтынг кӕнын, афтӕ ма сценӕмӕкӕсджыты аудитори дӕр рауӕрӕхдӕр кӕнын. Я бы тоже хотел сказать слова благодарности руководству фестиваля русских зарубежных театров за организацию и за то, что мы сегодня находимся и на этом фестивале тоже. И еще хочу сказать, что этот фестиваль, он не просто как-то вот собираемся, разъезжаемся, но вот такой маленький союз русских театров, он постепенно превращается в одну большую семью. И мы, когда каждый раз встречаемся, мы уже как родные все. И это очень хорошо, и спасибо большое, во-первых, за прием. Фестивалы фӕлгӕтты ма уынаффӕ цыд аивадон ӕмӕ практикон фарстыты фӕдыл, цӕмӕй дарддӕр дӕр райтынг кӕной сӕ ӕмахастытӕ. Уырыссаг ӕвзагыл цы театртӕ ис, уыдон фӕсарӕнты райрӕзын кӕнын ӕмӕ сӕ фарсмӕ балӕууыны нысанӕн программӕйы уыд уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕн лекцитӕ ӕмӕ мастер-класстӕ дӕр. Ныр паддзахадон театры труппӕ Большие гастроли фӕлгӕтты ис Ульяновскы. Уым равдисдзысты спектакльтӕ «Самоубийца» ӕмӕ «Къостайы». Плиты Яна, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Райсом дыууын ӕвдӕм июны нӕ республикӕйы банысан кӕндзысты фӕсивӕды бӕрӕгбон. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ацы бонмӕ бацӕттӕ кодта къорд мадзалы. Чысыл концерт ӕмӕ хорзӕхтӕ дӕттыны церемони уагъд цӕудзысты паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Куыстуаты нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ массон мадзӕлттӕ ивд ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы тыххӕй. Массовых мероприятий не будет, да, которые планировались какие-то, да, спортивные, там на площади большой концерт. Завтра в 3 часа в Госдрамтеатре мы, тем не менее, решили провести. Это будет небольшой концерт и награждение активной и отличившейся молодежи в разных направлениях. Культура, спорт, журналистика. Очень много у нас в списке студентов. Вот, сейчас вообще пошла такая волна, молодежь активная, что очень радует. Ацы аз дӕр та Цхинвалы администраци бацӕттӕ кодта проект, уымӕ гӕсгӕ сатӕг уӕлдӕфы республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн ӕвдыст цӕудзысты кинофильмтӕ. Сӕрдыгон кинотеатр арӕзт ӕрцӕудзӕн театралон фӕзуаты. Я хочу обратиться к цхинвальцам, к гостям нашей столицы, к нашим родным жителям Южной Осетии. На центральной площади, не на театральной, мы начинаем проект, вернее продолжаем прошлогодний проект, который называется «Летний кинотеатр под звездным небом». Завтра будет открытие во вторник, и каждую неделю до конца лета, по вторникам, по четвергам, начало в 19:00, то есть в 7 часов вечера, мы будем показывать фильмы, которые народу очень любимы с советского периода. Завтра будет первый показ, и мы начинаем с фильма «В бой идут одни старики». Мы будем показывать вначале мультфильмы, в том числе и советского периода, ну а дальше будут идти фильмы. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд районы рауагъдон бал, арӕзт ӕрцыд цымыдисон бӕрӕгбоны мадзал. Ацы аз районы уыд 39 рауагъдоны. Уыдонӕн раарфӕ кодтой районы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ ахуырады министр. Рауагъдонты цытӕн Дзауы районы дӕр уагъд ӕрцыд бал. Мадзал традицимӕ гӕсгӕ уагъд цыд поселочы центры. Ӕрыгон чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ уыдысты аив уӕлӕдарӕсы, фидыдтой сырх гауызыл. Ацы аз Дзауы районы уыд 39 рауагъдоны. Уыдон нымӕцы сты горӕт Къуайсайы рауагъдонтӕ дӕр. Базаев Артур, Теглоева Камилла, Кабисов Давид, Кочиева Даяна. Арфӕйы ныхӕстӕ ахуыргӕнджытӕн, рауагъдонтӕн ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн, афтӕ ма уазджытӕн загъта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Рауагъдонты саккаг кодтой кады грамотатӕй дӕр. Афтӕ ма лӕвӕрттӕ райстой скъолайы ахуыры чи расгуыхт ӕмӕ скъолайы ӕхсӕнадон царды активонӕй хайад чи райста, уыдон. Награждается Кочиев Андрей Аланович, выпускник Датской школы, за хорошую учебу. Цӕсгомджын куысты фӕдыл кады грамотатӕ лӕвӕрд ӕрцыд скъолайы къласгӕстӕн. Награждается Хабалова Галина Давидовна, классный руководитель школы. Ацы цымыдисон ӕмӕ цытджын бон ахуырдзаутӕн арфӕ ракодтой цытджын уазджытӕ дӕр. Амондджын студентон царды арфӕтӕ сын ракодта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан. Ирыстоны ном уӕ хӕссут зӕрдӕ бӕрзонд хӕссын. Уӕ райгуырӕн бӕстӕ макуы ферох кӕнут. Уӕ ахуыргӕнджыты, уӕ ныййарджыты. Рӕствӕндагыл уӕ чидӕриддӕр вӕрдта, уыдоны сӕрмӕ гаджинаг макуы ӕрхӕссут. Районы рауагъдонты сӕйраг архайд уыд концертон залы. Дзауы районы администрацийы разамынад сын йӕхи номӕй бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон адджинаг. Рауагъдон бал фӕцис дискотекӕ ӕмӕ фейерверкӕй. Кокойты Анжела, Тереты Лиана, Бететы Лариса, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды службӕгӕнджыты физикон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн сын уагъд фӕцӕуы алыхуызон спортивон ерыстӕ. Ныр та сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой футболӕй. Кӕронмӕ бахӕццӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды оперативон ӕмӕ моторизацигонд къордты ӕхсӕн турнир футболӕй. Ерысты хайад истой 6 командӕйы. Уыдон 5 боны дӕргъы тох кодтой фидардӕр командӕйы ном райсыныл. Карз ерысты фӕстӕ оперативон ротӕйы хъазджытӕ разындысты тыхджындӕр ӕмӕ систы хъазты лидертӕ. Турнир не ссыди алырдыг аздӕн вӕмбойдӕ. Ас нын иу командӕ фылдӕр уыди. 6 команда уыди. Нӕ фунджы вӕмбойдӕ не уыдысты 6 командӕйы. Иуджы уыди управление команда. Уыдон дӕр сывӕрдтой команда. Ну, ас райгонддӕр баззадыстӕм. Аз хуыздӕр фенын кодтой. Нӕ молодой башуди. Асиман уыджы шыдӕр бахастой. Турнирон таблицӕйы фыццаг бынат бацахста дыккаг оперативон ротӕйы командӕ. Дыккаг бынат фыццаг оперативон командӕ ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыдысты ӕртыккаг оперативон ротӕйы футболисттӕ. Командӕтӕ равдыстой хорз фӕстиуджытӕ. Бӕрӕг уыд, уыдон ацы спорты хуызы фидар кӕй сты. Сӕ хъазт уыд цымыдисон ӕмӕ аив. Кӕнӕм нормативтӕ нӕ алы кварталдӕн вӕмбойдӕ. Физуе нормативтӕ вӕмбойдӕнч. Нӕуӕг мӕймӕ ну, куыд райхъуыстам, афтӕ республиканский футбол. Сауджени кӕд нӕм ӕрбарвитой структурӕтӕджын ӕмӕ хъуыддаг нӕмӕгӕй халат райсдзыстӕм. Августы дӕр нӕм ис нӕхи ӕхсӕнӕй вӕмбойдӕ, огневойӕ вӕмбойдӕ. Ногӕй та нӕчкӕ марш бросок уыджени. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Ныр та милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы службӕгӕнджытӕ футболӕй сӕхи цӕттӕ кӕндзысты республикон чемпионатмӕ. Дӕлхӕйтты ӕхсӕн азы дӕргъы ерыстӕ фӕцӕуы спорты алы хуызтӕй. Сӕ нысан у, цӕмӕй хуыздӕр кӕной сӕ физикон цӕттӕдзинад, хуыздӕр спортсментӕ бӕрӕггонд цӕуой, афтӕ ма кӕрӕдзимӕ дӕр ӕнгомдӕр кӕной. Четкоты Регина, Коцты Аида, Гӕбӕраты Вадим, информацион рауагъд. Абон. Къостайы хъӕуы ерыс кодтой Цхинвалы районы теннисисттӕ. Турнир куыд ацыд ӕмӕ йӕ уӕлахиздзаутӕ чи систы, уыдон фӕдыл у Чысиаты Алинӕйы репортаж. Фӕсивӕды боны цытӕн Къостайы хъӕуы ерыстӕ уагъд ӕрцыд стъолы теннисӕй. Бацӕттӕ кодта Цхинвалы районы администрацийы спорты хайад. Хайад сӕ райстой Цхинвалы районы хъӕуты скъолаты командӕтӕ. Турнир приурочен Дню молодежи. Организовал этот мини-турнир отдел по делам молодежи и спорта Цхинвальского района. В турнире участвует 12 детей, по 4 ребенка из каждой школы Цхинвальского района. Хъазт уыд цымыдисон. Алы хайадисӕг дӕр хъазыд рӕсугъд. Хайад дзы райстой куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Финалы фембӕлдысты Къостайы ӕмӕ Дменисы хъӕуты скъолаты теннисисттӕ. Фыццаг бынат бацахста Къостайы хъӕуы командӕ. Ерысты хайадисджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Къостайы хъӕуы скъолайы ахуыргӕнӕг Тыбылты Олег. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ грамотатӕй. Награждается команда Худогуровской школы, занявшая первое место на турнире по настольному теннису среди мальчиков. Также награждается по настольному теннису среди девушек. Ерысты уӕлахиздзӕуттӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы спорты хуыз сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ дзы фӕхъазынц райзӕрдӕйӕ. Фӕтырнынц, цӕмӕй арӕхдӕр хайад исой ерысты. Абон скъолаты хсӕн уыди турнир, ӕмӕ мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын ахуыргӕнӕгӕн, чи нӕ бацӕттӕ кодта. Тынг хорз алчидӕр йӕхи равдыста сывӕллӕттӕй, лӕппутӕй, чызджытӕй. Алчидӕр йӕ бон цы уыди, сарӕзта ӕмӕ алчидӕр йӕхи равдыста. Теннис тынг бирӕ уарзӕм, алчидӕр тынг хорз хъазт у. Цъус уайы, алчидӕр бирӕ уарзы. Абон не скъола ссыди турнир теннисӕй ӕмӕ джой хайад истын ӕмӕ бацахста фыццаг бынат. Стыр бузныг Лиана Георгиевнӕн, кӕй нӕм бацӕттӕ кодта, мах бирӕ уарзӕм теннисӕй хъазын. Теннисисттӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Ӕвзонг теннисисттӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр кусдзысты сӕхиуыл ӕмӕ хайад исдзысты радон ерысты. Чысиаты Алинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 13, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 12, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 10, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 14, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 14, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.